Duar Bogri Sisi abitung tum pen nilitum Christmas kepa along media korte ngai hitong pot churu portik lo lapan parta nilitum lakaduk sisi kia korte tumhan angjir tumhan antame women wing lapan youth wing lakaduk lapan sampai nilipan kadom pilo kadom lapan parta Duar Bogri arada phantame kadom pilo lapan parta Karbiang long di mahasa phantame nihin pen kadom pilo kadom ini jasember nilitum Duar Bogri constituency pen Chelsea resmi ke hangalam thege lahan lo je non ke bangji MP ke liga por nangle nang te bok bom lo lasi dilitum Duar Bogri sisi ahin pen kamatha pon lahan lo je non ke bangji MP ke liga hut ko son a leadership fansi MP che to idunangi ma lasi la sola ma putha nilitum Karbiang long arat doan la pensi hilarat doan fansame kapachini ji fansi nilitum presmet hang lo lasi nilitum kamatha dam lahen lo je non ke bangji MP ke likhut ke mesena candidate si ingwai nanggi po lasi mesena candidate pulutang te koson a candidate fansi mesena candidate pujima la salam the kado kabe Karbiang long la pensi larat phanta itum klardak pen pachini ji pusi pini trekwe thang lo lasi mesena candidate pulutang te ke damtang kitame ilitum along ke claim ke dam je council long punon la pen la parliament long punon assembly long punon keja je pin lang abang la phan nilitum chining tungduk athe la ke dam tang atum an ke nilitum theklong lo MP sita bang ke thoman non an Karbiang long candidate klang lo pen claim lo la hai tum bang thom ke claim ke dam nilitum chok che pin pudam de bonta la tum ta claim lo dam lo bonta anutin MP ma candidate alang tu makemang trek jang la sinil tum thek dam long lo je non ke bangji ahut ke epechal se candidate sar jai ka thar alang li ke inut ke dam tang same MP arpu deng polong lepin lang la se alang li ke claim ke dam hala bang ke thom MP ke khitang atum pen alam la pen akam akacheprek nil tum thek dam long la se alang li akamatha ke la han lo je thong bidhana long ke tok ke kosona ron ma hala sorona teng pen alang li ke claim yi phasi Karbiang long arat mate en silarat lakadok abe phantame than mum bom lo je inglong asok hey rengnangji pulutangte phong bidhana long ketok arondo hala suarona teng pensi la inglong suarat doan aphantame pejok unji pu alang li kamathado lapen alang li le ketok lapukali hala det kiki mahut haso kiki mahut amasi je inglong asu mate thoi so de general lapen tribal hala so along ketok doko posi hala so ketok ke la lo ketok ke joy kali hala so ketok ke je inglong asu tumbang ke hala general ason di tribal atum ke general tumason ra ke thekre la pona we la so posi det ki mustamel sona ke thak do general pulutang te ke thekre tang la son si hala dakala khapon do la pen tribal atum pulutang te hala general tum pen thekhe muchot pu la si thekhe muchot tum phan stame ke pathek ya phan pusi isi aron ka salam do la si la so aron ateng pen si alang li sar jai ka thar ke claim ya phan Karbiang long la pen si la pon chota kali kape ka de phan same pache thang lo je la ke 6 sidul la si tribal atum ke 6 sidul pen ajok si jokji la so alam ka matha pen jok si hala bange thoma MP la hai alam ninge je la hai kam claim list tame alang li ke la so kam ke claim ye pasi alang li matha si kadu ka be Karbiang long an silara phanta pache thang bom lo la si nili tum Duar Bogri hin pen tame matha dun lo je chuningri dun lo je kadu ka be Congress punon BJP punon je
kaprek independent puno kaprek kaprek party puno lasi je kathar ke claim ke dam ponji alang le kama thadam ke lalo je kado kawe karbia khai mate englong so khai jok nangji pu lasi lada congress along tame karbido bjp long tabdo lapen independent pen dado lapen balong sitab do lapen prekyam independent long sitab do bonta neli alang tumpan kachonung riji ke lahan lo non ke bang ya mp khore bang ke lakado kawe semrame karbia khai phan matha ra congress pendang lok lapan BJP lakado kawe same inglong sodoan pulo tangte je kathar phan la iltum che toydunang mapusi nilitum duar bagori APHLC committee pen ke chuning report lahan lo non ke bangji ilitum leadership aphan mission pen ilitum pehai dunlo pulo tangte ilitum ajak kong je 60 dul ajak kong pulo tangte kadoga weta chini longle ahin alam iltum cema thadam lo nang 60 long je halada ke 60 long ke pugala halo tribal area long pulo tangte tribal la tumsi ahem pu long le sitame lasi long le ahem pu sitame ili tum posi long le sita ili tumsi ajar khiti ajar le claim sitame ili tum ning khang phansi claim long po haula thoi general tum lapukali lake ili tum tribal tum onverji ladak ili tum 60 long ke tok do hong bithana long lasi ilitum kacharlia hin ba sakura hin pusita tribal area ke lake tribal phansi panong pie posi sakuri sita lage ilitum tribal tum si longchot nangji pu haladak ilitum hong bithan allo long tame ke tok do lasi MEC sitame ba tribal tum si thulong choji haladak ketok do lapen hala wood ki jok pusitame lake iltum tribal long atum si jok long chot ji pu la tribal area long ke la son si hadak na kemenson pondo la si hala hai aron iltum chisalam lo pulo tangte la tribal area along anke tribal phanan ke tribal atum lo lake kapre tum ke ilitum long nang unelo nang thagum unelo bonta ilitum aron che salam nangji lasi lahai kamatha pen ajoksi nilitum dwar bagori APHC team pen bangke non apong bangke sar jaga thar MP che toydun pen pehai dun te lahai kam pachun unji pusi nilitum ning the lasi lakado kawe opposition party de APHC pen bad dera party aphan antame nilitum ahin pachun ri non apong ke alang li phan le ilitum toydun lo pulo langte ilitum kado kawe ilitum akemang lapen ilitum along aron ke doson antame ilitum si chipem pulong po lapen ilitum si long po lahan lo asi nilihin pen kachuni ri ke lahan lo kapre ka party same non ke ilitum kachelang selet nang ya por kalilo ilitum kachingrum nang ya por lo lasela kado kawe phantame chuni ri par piglo ning thelo nang litum anta non apong bang ke APHC sar jaga thar phasi cherap chetodun si pehai dun si ilitum karbia anglong tribal tum kemangan pachun pupusi ning the par piglo lapen ako nang tumhan ako kachun ri thukela hanlo la je non ilitum APHC duar bagari long kedobom lapen komane atum aning alo kamatha netame je APHC long se non ke cherap chetodun pu watum phanan ta me nilihin pachun ri dun lo alang tum semenang bar pen kado kawe ilitum rong rup kado kawe kachini ne ke thek the ke re atum along dam si anutin panta me pathek nang po pare nang po ilitum ke lahan lo kilu tum han ke palunang ne lo kilu tum han ke pare jaiye phan se ilitum asar jai ka thara phan ilitum pehai nang gitu anutin sitame akema tharam ke lahan lo la se neli ninge o elo je pini press meet ke hang alam thege lahan lo nilitum duar bagori long sitame ko ane apor hustame MEC ta ilitum long dolo je ke dam tang picheng si ke ilitum MEC lo je council long det ram ke itu masar lo raidang ingti alang lipen ajok si pini ilitum 244 ida pechet toklo lapen alang lipen jok kam ke me claim si pini arni antame ilitum karbiang long je ilitum ajak kong 60 dola ajak kong 244A ilitum hempe chang long bom ke alang lipen ajok lo la son thak si ilitum long MEC dolang raidang ti adun ke singdot
terang alang li sitame alam mo por ke ili tu malong MEC nang mandun lo la pena phi duniram teron alang li sitame ladak duar bagri long kan ke ban ke alang li sitame MGC nang mandun lo la pena phi ACC pena ke song si benting terang alang li sitame MEC lo la pena porta vai la pena phi rotoning ti la pena phi Richard Togbi jo alang li tum an phan sitame nilhin pechuning rikela lo ke damtang alam la kaddo ka veli tum matha thera ke wangia poran ili tum isi pet pen ili tum kar biang long ko son si ke baprang pon thagi ma bang state son ili tum ta state ke long pen kar bia khai ke ching thudun thagi inglong aso ke ching thudun thagi la kaddo ka ve alang li tum sitame kamatha pen nili tum akemang mata kante ili tum nili tum Chelsea pen akemang la kaddo ka ve long nanga pachu ni pasi nilhin men chuning rilo la si nili ninggeu elo kacing hona korte lapan anggir tum nitum cesong rapet lapan duar bogori arad do anapan kar benglong en sil arad do anapan Chelsea akardom PC nililam the lansi ington koglo kardom Pini ni pa ingkora troksi kep surihini ra ingkora ketom duar baguri MSC constituency yang kang litum dak duar baguri Chelsea pen nang litum media akorti tum han kecengsi ningkang sam la pen kacuro kardong pilo la pen api pini nilitum dak press meet ke pa alam theke nilitum inut nut pen sining de ponji la si kecengsi nili ke pachi ni ponji ninghang la si non la punili biar vi ke do la ke ake hai Rubin Rompi la ke duar baguri constituency long general secretary lo la pen punili ERA do la ke women wings sa president CC along lo la pen adun tu lang lita vice president la pen punili phi ke do teman an ke lang litum ke constituency long ke ja member sa tum lo la si pini kupia thi sini tu press meet ke phanangji la pen ke phanang ko lam thi ke punili RV Rubin Rompi do lang li constituency secretary lang li pensi non kladak alam long pon po.